kasih lihat HP, kasih lihat ini HP. Iya. Tidak HP Oh iya, uang. uang. Ini kartunya Ade. Itu kasih lihat HP-nya Ade. Sama sana. Kasih baterai dulu ya. Oke, Besma. Oke, Anja. Hey. Ini ditutup dulu. Ada api. Tidak kelihatan. Udah. Nih, mau beli apa, Mbak? Ini uangnya dilepas dulu. Ngerti. Mulainya apa sih? Aku coba pernah. Tapi pernah. Hah? Iya, nanti. Ini koinnya ini. Iya. Iya. Itu tiga. Milik ya, Mbak. Ini. Bukan sudah. Sudah. Mama bayar uang mana? Mama nggak dikasih uang dulu tuh ya, Mama. Kembalian uangnya dibuka. Mama nanti bayarnya pakai apa? Tua. Lima. Oke. Makasih. Mama bayarnya pakai kartu aja. Ini digesek dulu, digesek sini dulu. Ini kartunya Mama, gesek sini dulu. Di sini bunyi, biar bunyi. Ya. Kartunya Mama. Iya. Ma. Mama yang mana? Itu loh. Kurang. Udah. Makasih. Uang. Mama minta uang dulu. Makasih. Aja. Terus aja, Pak. Nanti aku kasih koin aja, Dik. Iya. Nah. Terus aja. Ini penjat juga. Ini Mama beli bebek ya. Ditimbang dulu. Ditut gitu ya. Ditit ada. Ini uangnya. Iya. Masukin laci. Lacinya dibuka dulu. Itu. Masukin. Kembaliannya uang koin. Terima kasih ya, Mbak. Boleh, Kak.
bikin baru. Itu aku cari dulu. Bikin baru. Ini satu jempol. Mama. Beli. Mama. Ini mẹ. Bang. Uangnya? Yang besar itu. Ambil. Uangnya tak boleh ya? Uangmu. Makasih. Wow. Hitung. Nah. Ini uangnya, Lek. Ya. Ini cantik. Yo. Beli, Mbak. Ya, tak bayar. Bisa. Dulu dong, titip dulu dong. Titip dulu. Oke, ini. Iya. Iya. Diambil. Angkat ini. Ini belum selesai masih banyak. Habis pencet. Dulu. Ini kalau udah dimasukin plastik sini. Masukin tasnya. Ini kok belum mati. Ikannya ditimbang dulu, ditimbang. Oke. Langsung banget. Ini masih satu. Masukin itu, masukin tasnya, ke semua. Masukin ya. Sini, masukin sini. Apa taruh bawah itu nggak apa-apa. Ini masukin sini. Ini mama bayarnya. Ini buat adik bayar. Masukin sini. Ini papa. Ditarik pakai. Kembaliannya kaca Mbak. Kembaliannya uang kain. Makasih. Sayang. Ya. Halo. Mana? Tuh. Tuh. Hai.
Apa? Itu dititik dulu, Hitung. ditimbang dulu ya. Masih sakit dong. Oh iya itu. Berapa? Terima kasih. Ada 5. Lupa warnanya. Isekan hatiku sangat kacau, menunggu tinggal 4. Kupiknya erat. Tôi đã cho. Cho. Pilih apa? Pilih tas. Ada. Pilih tas. Iya. Cuma. Berapa? Lihat ada nih loh. Aku jago. 4. Ini pernah. Uangnya mana? Kasih lihat uangnya. Uangnya adik mana? Ini. Coba lihat deh. Iya mana? Coba lihat. Ini. Uangnya dihitung dulu ya. Mati gitu. Ini namanya masalah. Ya. Nggak perlu ibu. Mama beli lagi. Apa lagi? Ini enaknya kok. Nah. Ini. Ya. Ini. Entah. Ini gua. Ininya beli. Apa? Ini apa? Saya suruh ngukurnya. La. Ini apa? Oh, kacau. Nih. Beli lagi. Misalnya beli. Iya. Angsa. Tarik lagi. Kamu lucu. Ya.
Tadi 2. Nih.